بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэрей дерсыр зэрыщыгъуазэщи, акъидэ дерс, фӏэщхъуныгъэм теухуа дерс, акъидэмкӏэ тхылъу нэхъ къыхэтхауэ зытетыр Аль-Имам ат-Тахауи Абу Джафар Ахьмэд ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъра. Акъидэр, фӏэщхъуныгъэр зэрытщӏэщи, псоми лъабжьэ яхуохъуж. Псори къыздежьэр абы и дей, псори зиухыжри абы и дей, цӏыхум цӏыхур диным къызэрихьэр абыкӏэ зэрикӏыжри араӏэ. Ар и фӏэщ хъумэ, къихьа мэхъу, ар и фӏэщ мыхъужмэ, икӏыжа мэхъу. Диным къызэрихьэр ла илахьэ иллаллахьра дунейм щытекӏыжкӏи щехыжкӏи жиӏэн хуейуэ щытыр а псалъэра. Абы нэхъыщхьэ зыри щыӏэкъым, абы нэхъапэ зыри щыӏэкъым. А исламым и рукнхэр щыжиӏэм, алейхи сэлату уэссэламым, япэ дыдэ къыхигъэщари а ӏуэхугъуэра. Сыт къыхигъэщар? Шахадат ан ла илахьэ иллаллах уа анна Мухьэммэдэн расулуллах. Япэ дыдэ исламым и рукн къакӏуэр щыхьэт ухъунура Аллаху Теалэм нэмыщӏ Тхьэ зэрыщымыӏэр, ухуэлажьэ, ухуэпщылӏ хъуну, Мухьэммэд алейхи сэлату уэссэламри абы и лӏыкӏуэу зэрыщытыр, сэра акъидэ хъужри, акъидэм и лъабжьэ хъужри. Мис ар ӏуэхушхуэу, нэхъыщхьэу зэрыщытым папщӏэ Аль-Имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах мы щӏэныгъэм зыгуэр фӏищауэ къокӏуэ. Лӏо фӏищар Аль-Фикъ Аль-Акбар, фикъ нэхъ инырщ. Фикъхэр тӏууэ иугуэшауэрэ зыр нэхъ цӏыкӏу, адрей нэхъ ин. Фикъ псалъэм дэ къикӏыр зыгуэр къыбгурыӏуэн, зыгуэр зыхэпщӏыкӏын жиӏэуращи, акъидэри къыбгурыӏуэну щыӏэм я нэхъыщхьэр ара. Аращи, фӏэщхъуныгъэр фикъ инура, мыдрей нэхъ цӏыкӏур сыт-тӏэ? Фикъ цӏыкӏур сыт? Ар лэжьыгъэра, нэмэз, сэджыт, хьэж, нэщӏ сыт хуэдэхэра? Нобэ тӏэкӏу дигу къэдгъэкӏыж хуэдэурэ дызыхэтар, тӏэкӏу зэпыча хъуат мы дэрсхэр икӏи лей хъунум, тӏэкӏу зыгуэр дигу къэдгъэкӏыжу щытми. Фӏэщхъуныгъэм, акъидэм цӏыхур зэрыхуэныкъуэр, дунейм зыгуэрым хуэныкъуэу, мыбы ӏэмал имыӏэу сыхуэныкъуэщ жиӏэу зыгуэр щыӏэу щытмэ, абы и пэж къиту цӏыхур мы акъидэм хуэныкъуэ, фӏэщхъуныгъэм хуэныкъуэ. Адрейхэр псорикӏи фӏэкӏуэдми, мыр къанэмэ, псори къыхуэнауэра цӏыху. Ауэ мыр кӏуэдрэ адрейхэр псори къыхуэнэми, цӏыхум зыри къыхуэмынауэра. Цӏыхум цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр игура, и псэра, и ӏэпкълъэпкъра. Япэ дыдэ цӏыхур цӏыху зыщӏыжыр игура, и псэра. Иджы мис а игур, и псэр псэун папщӏэ, щыӏэн папщӏэ, абы шхыныгъуэ гуэр хуей, абы и шхыныгъуэр сыт? Абы и шхыныгъуэр мис мы акъидэрэ фӏэщхъуныгъэрэ Аллаху Теалэм теухуауэ игу имылъырэ фӏэщхъуныгъэ зэхищӏэрэ. Мис абы щхьэ Аллаху Теалэр Къурӏэным зэм мыр псэщ жиӏэу, рухь жиӏэу къокӏуэ. Къурӏэным теухуауэ мыр псэщ жиӏэу. Зэм нур жери къокӏуэ. Нур сыт? Нэху. Зэм шифа жери къокӏуэ. Шифаӏыр хущхъуэгъуэ жиӏэурэ. Рухь, псэ, цӏыхум и гъащӏэм псэ къыхэзылъхьэжыр а Къурӏэнра. Нур, нэху, абы щытмэ цӏыхум и гъуэгур кӏыфӏщ. Ар нэху къэзыщӏыр, зрикӏуэну гъуэгур нэху къэзыщӏыр а Къурӏэнра. Шифа хущхъуэгъуэ цӏыхум и гур сымаджэ къапщт. А сымаджэр а гум и узыр щхьэщызыхыфынур Къурӏэнра. Иджы мыр ӏэмалыншэу, мыр димыӏэну ӏэмал зэрыщымыӏэр къыдгуроӏуэ. Аллаху Теалэм дыпыщӏауэ, ар ди фӏэщ хъууэ зэрыщытын хуейр, ауэ Аллаху Теалэ дэ ди акъыл къудейкӏэ къыдгурыӏуэфыну, дэ ди акъыл къудейкӏэ дыдекӏуэкӏыфыну, дыхуэлэжьэфыну. Ар абыкӏэ зэфӏэкӏтэмэ, ди акъылри ирикъунтэмэ, Аллаху Теалэм лӏыкӏуэхэр къигъэкӏуэнутэ, лӏыкӏуэхэм я гъусэу тхылъхэр къригъэхынутэ. Аращи, ди акъылым къиухьри хузэфӏэкӏри тщӏэжу дыщытын хуей. Ди акъылымкӏэ ӏуэхур зэрызэфӏэмыкӏынур къыдгурыӏуэжу щытын хуей. Атӏэ ар ирикъутэмэ, Аллаху Теалэм лейуэ лӏыкӏуэхэр къигъэкӏуэнутэ, лейуэ бегъымбархэр тхылъхэр къригъэхынутэ. Иджы а бегъымбар къэкӏуахэми, ауэдиз тхылъ къригъэхахэми, япэ дыдэу къыхэщари, лъабжьэ псоми яхуэхъутэри, нэхъыщхьэу псоми къыхагъэщтэри сытыт? А фӏэщхъуныгъэрат Аллаху Теалэм и закъуэу, къабзэу убгъэдэтын папщӏэ. Мис ар мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэ зэрыщытым папщӏэ, мыхьэнэшхуэ ирату щӏэныгъэлӏхэр къекӏуэкӏащ. Нобэ къыздэсми ауэдэу щытщ. Сахьабэхэм я зэманыр къапщтэу щытмэ, тхылъ щхьэхуэ дауи щыӏакъым акъидэм теухуауэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, тхылъ щхьэхуэ хуэныкъуэу щытакъым ахэр. Атӏэ я щӏэныгъэр занщӏэу дэнэт къыздрахыр? Къурӏэным къыхахт, суннэм къыхахт, ауэдэ щӏэныгъэ ябгъэдэлъти. Ахэр пэгъунэгъубзэт а ӏуэху. А псым, псым и къыщӏэжыпӏэм пэгъунэгъубзэт, и къабзапӏэм пэгъунэгъути, зыри хуейтэкъым ахэр, тыншт абыхэм. Кӏуэ сахьабэхэм псори зэхуэдэкъым, дауикӏи, абы теухуауэ, ауэ щӏэныгъэлӏу яхэтахэр мис ауэдэу щыта, мыдрейуэ нэхъ къызэрыгуэкӏхэр щӏэныгъэлӏхэм ечэнджэщыжу, еупщӏыжу, мис ауэдэу лей гуэр къыхэмыхьу, къабзэу щыта. Ауэ иужькӏэ уеблэмэ сахьабэхэм я иужьрей лъэхъэнэхэм дей, мыдкӏэ табиинхэм я зэманхэм и дей, мис абдей ӏуэхум щымыщ къыхэзылъхьэ, е хуейуэ, е хуэмейуэ, е щӏэныгъэншагъэ къыхэкӏыу, е ищӏэ пэтрэ и зэран иригъэкӏыну хуейуэ муслъымэнхэм а къабзэм фӏей гуэр хэзыкӏэну хуей гуэр, е езым зимыщӏэжу фӏейуэ абы хыхьа гуэр, мис ахэр къежьа, мис ахэр щыӏэ хъуа, мис ахэр зэрыщыӏэнур икӏи къызэрежьэнур икӏи езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи уэсэлэмэм къыджиӏауэ, къыдигъэщӏауэ щытт, ара? Ауэдэхэр къызэрежьэнур. Мис ауэдэ къежьу, мис ахэр утыкум къихьу, а Къурӏэнымрэ суннэмрэ занщӏэу къыхэщ ӏуэхугъуэр нэгъуэщӏу утыкум къралъхь. Нэгъуэщӏ гуэрхэр лъабжьэ ящӏу, нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщегъэжьэн хуейщ жаӏэу. Мис ауэдэр ӏуэхур щыхъум, мыр моуэдэу хъунукъым, жари тхылъ щхьэхуэ акъидэм теухуауэ япэ ита имамышхуэхэр, щӏэныгъэлӏышхуэхэр, сахьабэхэм я деж щыщӏэдзауэ зытетар тщӏэн хуей, амырамэ ӏуммэтыр гъуэщэну, муслъымэнхэр гъуэщэнущ жари икӏи тхылъ щхьэхуэхэр ятхыу щӏадза акъидэм теухуауэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ. Мис апхуэдэу тхылъ щхьэхуэ зытхахэм ящыщщ, мис дэ зи ужь дихьауэ зэпкърытх тхылъ Аль-Имам Абу Джафар Ахьмэд Ат-Тахауи Аль-Азди жиӏэр. Тахауир Таха. къуажэ жиӏэурэ. Дэнэ ар здэщыӏэр? Мысыр щыӏэ. Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъыр къыщригъажьэм мыр Ахлу Суннэ уал Джамаам я акъидэр къэзыгъэлъагъуэ тхылъ. Абыхэм ящыщу мис мыхэр абыхэм ящыщщ. Мис мыри абы тетащ жерикӏи имамищым я цӏэри къыхигъэща. Имам Абу Хьэнифэ, имам Абу Юсуф, имам Мухьэммэд ибн Хьэсэн. Алыхьыр арэзы зыхуэхъунхэм жери зэуэду ет. Сахьабэхэу щымыт пэтрэ, ридуануллахи алейхим аджмаин. Сахьабэхэм я мызакъуэу адрейхэм икӏи дэ ауэдэу уахуэхъуахъуэ мэхъу, Алыхьыр арэзы къыпхухъу. Дэ жыдаӏэ иджыпсту куэдрэ, Алыхьыр арэзы къыпхухъу. Зыжетӏэхэр сахьабэ. Арази, ари абы хуэдэ гуэр кӏуэ ар щымыхъун гуэри къохъу. Ауэ мыбдежым де ауэдэ шынагъэ щыӏэ. Иджы мис а имамищ диным и лъабжьэм теухуауэ зытетар, Аллаху Теалэм ахэр зэрыбгъэдэтар, мис фи пащхьэм ислъхьэну сыхуейщ. Абы къикӏыр а имамищыр Аллаху Теаламрэ дэрэ ди зэхуаку дэдгъэувэура. Мис фэ ди дзыхьыр догъэз, дзыхь фхудощӏ Аллаху Теалэм и дей кӏуэ гъуэгум дытефшэну, абы и жэнэтым дифшэну жыдоӏэ. Ара къикӏыр. Ауэ Аллаху Теаламрэ уэрэ уи зэхуаку зыгуэр дэбгъэувэну ухуит? Дауэ дэ иджы ар къызэрыдгурыӏуэнур? Щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэлӏхэр ди зэхуаку дэтщ Аллаху Теаламрэ дэрэ жытӏэу щытмэ, лӏо къидгъэкӏыр? Ахэм делъэӏур Аллахьым едгъэлъэӏужура? Араӏым абы къикӏыр атӏэ. Ахэр ди зэхуаку зэрыдэтыр Аллаху Теалэм и дей кӏуэ гъуэгум дытрашэ, дагъэлъагъу жытӏэура. Ара щӏэныгъэлӏхэм я къалэныр. Щӏэныгъэлӏхэр бегъымбархэм я пӏэ йоувэ жиӏэу къакӏуэӏэ. Япэм зы бегъымбар дунейм ехыжмэ, нэгъуэщӏ бегъымбар Аллахьым къахуигъакӏуэу, уеблэмэ зэуэ бегъымбар зыбжанэ къахуигъакӏуэу, мис ауэдэу щыта. Ауэ дэ ди ӏуммэтыр иӏэр зы бегъымбар закъуэ. Абы иужькӏэ щыӏэнур хэт? Щӏэныгъэлӏхэра, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэра. Арази, бегъымбарыр, саллаллаху алейхи уэсэлэмэр, Дэрэ Аллаху Теалэмрэ ди зэхуакум дэту щыщыткӏэ, ауэдэ къабзэу щӏэныгъэлӏхэр икӏи дэрэ ди зэхуакум, Аллаху Теалэм ди зэхуакум дэтура, ауэ а дэт жиӏэм къикӏыр къыдгурыӏуэн зэрыхуейр къыдгурагъаӏуэ жытӏэура Къурӏэныр, Суннэр. Мис апхуэдэу къыдгурыӏуэу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм я къалэныр дытыншыну. Ар мис а мэзхьэб теухуауэ иджыту цӏыхухэр щӏэныкъуакъуэ мэзхьэб дытетын хуей, дытетын хуэмей жыхуаӏэр, абыи зыгуэркӏэ къыбгурегъаӏуэ мэзхьэбым утету щытмэ. Къикӏыр сыт? Къикӏыр уяпэ щӏэныгъэлӏ ибгъэувэу а щӏэныгъэлӏым а Къурӏэн суннэтыр пхузэпкърихыжу Аллаху Теалэм и дей кӏуэ гъуэгум ухуишэжурэ нэгъуэщӏ къикӏ, нэгъуэщӏ зыри къикӏ, нэгъуэщӏ гуэр къипхыу щытмэ абы, ар зи лажьэр мэзхьэбыраӏым, имамхьэраӏым, атӏэ уэ езым уи лажьэура. Мырауэ мэзхьэбыр щхьэхуэу, Къурӏэныр щхьэхуэу къапщу щытмэ, ар щыуагъэшхуэ, уеблэмэ гъуэщэныгъэу жыпӏэ хъуну иджысту. А имамышхуэхэм я фикъхыр, я мэзхьэбхэр ахэр щхьэхуэу къищтэу, мыкӏэ Къурӏэнымрэ суннэмрэ къыхэха фикъхыр жызыӏэу, мис ар щхьэхуэу къэзыщтэ цӏыху щыӏэ. Фикъхул китаб уэ суннэ жаӏэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а имамышхуэхэр Абу Хьэнифэ, Малик, Шафи, Ахьмэд. Ахэр зытетар Къурӏэн суннэу щымытурэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым тетауэрэ, зыгуэрым жиӏауэ дэ Къурӏэным суннэм къыхыдох ди диныр щыжиӏэм, дэ дэ Тэурэтымрэ Инджилымрэ къитх уи гугъэ жиӏа. Дэри ара къызыхэтх, ауэ ауэ къыбгурыӏуар афӏэкӏа Къурӏэн щымыӏэ хуэдэу е суннэ щымыӏэ хуэдэу хьэ букъуэдиин хуей. Ауэ къыбгурымыӏуам нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэри щыӏэщ. Мис мы зи тхылъ дыхэт Абу Джафар ат-Тӏэхьауи гъэщӏэгъуэну зыгуэр жиӏауэ щыӏэ. Фэ суннэм фытекӏа, фэ хьэдисым фебэкъуа жиӏэурэ зыгуэр къыхуэшхыдэ хъунти, дэ хьэдисым дебэкъуауэ, дэ суннэм дебэкъуауэ хуэдэу жывмыӏэ, дэ мис мыуэдэу жыфӏэ, жи, пэжым фыхуеймэ. Дауэдэу? Дэ хьэдисыр къызэрыдгурыӏуам фебэкъуащ жыфӏи жыфӏэ, жи. Ара зэрыщытыр. Аращи, щӏэныгъэлӏхэм я къалэныр мис мыра мы акъидэм теухуауэ икӏи ахэр ди зэхуаку дэтурэ зэрыдэт щӏыкӏэр икӏи а зэрыжытӏар Алыхьым жиӏэмэ. Иджы адэкӏэ кӏэщӏу дыкӏуэцӏрыкӏыжын. Ипэм дей къыщӏидзэри нэкъулу жери икӏи дэ жыдоӏэ жери икӏи. Мыр сэ си закъуэ къызбгъэдэкӏыу щыткъым. Мыр имамхэр къабгъэдокӏ. Мыбы Ахьлу Суннэ уал Джама'э псори тетщ, къригъэкӏыу, дэ жыдоӏэ жерикӏи. Сыт жиӏэр, сыт зытеухуар Аллаху Теалэм и гъэзэкъуэныгъэм теухуауэ жыдоӏэ, ди фӏэщи хъууэ. Тӏури зэгъусщ. Жыпӏа къудейкӏэ зэфӏэкӏкъым, а жыпӏэр уи гум илъу щытын хуей. Адэкӏи а жытӏэри, а ди фӏэщ хъури Аллаху Теалэм къыддиӏыгъыну, къыддигъэпсынщӏэну дыщыгугъыу мис ауэдэу ӏуэхум дызэрыпэрыхьэр жерикӏи, адэкӏэ иригъажьэри макӏуэ. Аллаху Теалэр зыщ, абы гъусэ иӏэ, абы хуэдэ щыӏэ, абы хузэфӏэмыкӏын щыӏэ, абы нэмыщӏ тхьэ щыӏэ, ар пэублэншэ, ар кӏэухыншэ, абы кӏэух иӏэ, ар зыхуейм фӏэкӏа нэгъуэщӏи зыри къэхъуну, цӏыхум и акъылымкӏэ ар зэрыщытыр къыгурыӏуэну, цӏыхум зэригъэзахуэмкӏэ абы дей нэсыфыну, ар зыгуэрым хуигъэщхьыну ауэдэу щыткъым. Аллаху Теалэ псэу, абы и псэуныгъэм кӏэух иӏэ, яни лӏэныгъэ къыпытым. Аллаху Теалэр езыр щыӏэ, яни зыми щимыгъэӏэу, адрей щыӏэу хъуар езым щигъэӏэу. Мис а Аятул Курсим къызэрыхэщам ещхьу. Ла янам жиӏэт. Абы зэщӏидзэр Аллаху ла илаха илля хуал хьэйюл къайюм, ла таӏхузуху синату уа ла нэум. Аллаху Теалэм жерикӏи, а жейм ипэ итри къытекӏуэ. Зы хъыбар гуэр щыӏэ, кӏуэ хъыбар къудейуэра хьэдису щытыр. Муса алейхи сэлам егупсысат, жи. Дэ зэрыдгъэпсэхум ещхьу, жэщым зэрыдгъэпсэхум ещхьу, Убэ ярэби, Аллаху Теалэм ауэдэ и ӏуэхум къыхыхьэу пӏэрэ, жери жи. Мис абы теухуауэ ар къыдищӏэщ Аллаху Теалэми игъэунэхуну мэлэӏич къыхуигъэкӏуащ махуищкӏэ мыжеифын хуэдэу, мис ауэдэу зыгуэру щӏы жерикӏи, махуищкӏэ мыжеяуэ жи. Муса алейхи сэлам тит ӏэщӏигъэуващ. Иджыту абджым къыхэщӏыкӏауэ кумбыгъэ жаӏэ, ауэдитӏ ӏэщӏигъэуващ. Ӏыгъ аитӏу зыщӏыпӏэ умыгъауэ жерикӏи. Ауэдиз жей къызытекӏуар, ауэдиз жейм иӏыгъа цӏыхум. Аитӏур хуэмыӏыгъыу зыкӏэригъауэу щӏидзащ, быхъ-сыхъ жиӏэу, икъутэным хуэдэу. Мис ауэдэу хъунут жиӏа мы дунейм и ӏуэхур, уаф, дунейм и ӏуэхур, мис ауэдэу хъунут Аллаху Теалэм и ӏуэхум ауэдэ гуэр къыхыхьэу щытамэ, жерикӏи. Атӏэ Аллаху Теалэм зэи ауэдэу и ӏуэхум хыхьэкъым, атӏэ сыт щыгъуикӏи хуэсакъыу зэблегъэкӏ ауэдиз дунейр. Аллаху Теалэм зыми хуэмыныкъуэу къигъэщӏар къигъэщӏащ. Аллаху Теалэм къызыхихым хэмыщӏу а зритым ирет, икӏи къытемыхьэлъэу, икӏи хэмыщӏу. Зыгуэр дунейм иригъэхыжмэ, зыгуэрым и псэ хихыжу щытмэ, ар щӏыхихыжыр абы щышынэура, абы фӏэлӏыкӏыура, къигъэтэджыжым икӏи зыгуэркӏэ къытехьэлъэу къигъэтэджыжкъым, къигъэхъужкъым. Аллаху Теалэм и сыфэт иӏахэр а къигъэщӏыныр къимыгъэщӏ ипэкӏэ иӏэу щытащ. Ар къызэригъэщӏам щхьэ имыӏа гуэр иӏэ хъуа? Пщӏэжрэ ахэр? Фыщӏэса дерсым? Хьэмэрэ щӏэрыпсу жыдыщыт псори иджы. Икӏи мис апхуэдэуи щытыну, а щыӏэхэр щымыӏэж хъуа иужькӏи а сыфэтхэри къэнэжынущ. Мис ар зэпкърытхар нэхъ кӏыхьлӏыхьу. Акӏэ къэдэрым и ӏуэхур къыхэща, къэдэрыр Аллаху Теалэм и ухыныгъэрэ сыт исми зыгуэр пыухыкӏауэ, зэман пыухыкӏа зэриӏэр. Аллаху Теалэм щыбзыщӏа зыри зэрыщымыӏэр, къигъэщӏахэм ящӏэнур къимыгъэщӏ ипэкӏэ ищӏу зэрыщытар, зэрыщытыр. Ауэдэу щыт пэтрэ, ялэжьынур ищӏэ пэтрэ, итӏани мыр фӏыщи, фӏы влэжь. А фӏым теухуауэ абы и псапэр вгъуэтыжынущ. Мыр ӏейщи, мыр фымылэжь. Абы теухуауэ жэуап фхьыжынущ. Ар ищӏэ пэтрэ, ар иуха пэтрэ. Аллаху Теалэм а иухыныгъэр кӏуэцӏрыкӏыну цӏыхухэм езым я езыхьэр хуейуэ щытмэ зыгуэр, Аллаху Теалэр хуэмеяуэ ахэр зыхуейм зыри къикӏынукъым. Аллаху Теалэр зыхуейр къохъу, зыхуэмейр къэхъу, зыхуейр еузэщӏ, зыхуейр къехъумэ. Къыхуэупсурэ, зыхуейр егъэгъуащэ, гъуэгум треш, утыкуми къренэ, абыкӏи лей иримыхыурэ. Аллаху Теалэр сыт ис езым хуэдэ гуэрым ебгъэщхьыну, хуэбгъэдэну, ахэм псоми хэӏэтыкӏа. Аллаху Теалэм зыгуэр иухамэ, ар къезыгъэгъэзэжын абы зыри щыӏэкъым. Абы унафэ ищӏамэ, абы и унафэм зыгуэр тезыщӏыхьыжын зыри щыӏэкъым. Абы и унафэм къытекӏуэн зыри щыӏэкъым. Мис ар псори ди фӏэщ хъуа, абыхэм теухуауэ фӏэщхъуныгъэ быдэ къэтхьа, псори абы и дей къызэрикӏыр ди фӏэщ быдэу хъуащ, жеӏэ. Ар Аллаху Теалэм теухуауэ зы пычыгъуэ. Мыдкӏэ етӏуанэу къыхэщар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏуэхуращи, Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Теалэм и пщылӏ къыхигъэлъэпӏыкӏауэ, и бегъымбар къыхихауэ, арэзы зытехъуа лӏыкӏуэу, бегъымбару щыӏэм я кӏэухыу, тхьэшынагъэ зыхэлъ цӏыхухэм я пашэу, бегъымбару щыӏэм я Сэйиду я Зиусхьэну Аллаху Теалэми фӏыуэ къилъэгъуауэ зэрыщытыр, мис ахэр псори хэлъу ди фӏэщ мэхъу бегъымбарыр саллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Абы и ужькӏэ сэ сыбегъымбарщ жиӏэу бегъымбарыгъэ теухуауэ сэ сымыращ жиӏэу зыгуэр утыкум къихьу щытмэ, ар къызыхэкӏыр гъуэщэныгъэрэ, ар къызыхэкӏыр щхьэзыфӏэфӏыныгъэращ. Иджы абы и бегъымбарыгъэр зыхуэгъэзар цӏыхухэм я закъуэкъым, хьэрыпхэми я закъуэкъым. Атӏэ жынхэм яхуэгъэза, мы дунейм цӏыхуу тетми яхуэгъэзащ. Ар бегъымбарым теухуауэ. Адэкӏэ Къурӏэным и ӏуэху тхылъ къригъэхахэм теухуауэ, Къурӏэн лъапӏэр Аллаху Теалэм и псалъэу зэрыщытыр, абы и дей къызэрыщыщӏидзар, къызэрыщӏидза щӏыкӏэр дымыщӏэу, ар уэхьикӏэ бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и дей къызэрыригъэхар, Мис ар апхуэдэу зэрыщытыр муслъымэнхэм я фӏэщ зэрыхъуар, а Къурӏэныр Аллаху Теалэм и псалъэ дыдэу зэрыщытыр я фӏэщ быдэу зэрыхъуар, мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэм я псалъэ къагъэщӏам хуэдэу Къурӏэныр къамыгъэщӏауэ зэрыщытыр я фӏэщ зэрыхъуар. Къурӏэныр зэхихрэ цӏыхум мыр Алыхь псалъэкъым, атӏэ цӏыху псалъэщ жызыӏэм, Абы зыри иманым щыщ къыхуэнэжа, ауэдэ цӏыхур игъэгузавэу, игъащтэу, игъэшыну Къурӏэным саӏуслихи сэкъэр, ар сэкъэрым изгъэхьэнущ. Сэкъэрыр сыт? Жыхьэнэмэращ. Мис апхуэдэу сэкъэрым игъэгузавэу къыщыкӏуэкӏэ, мис апхуэдэ псалъэ жызыӏа, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мыр цӏыху псалъэу щымытура, цӏыху псалъэми емыщхьу ара, атӏэ Аллаху Теалэм цӏыхур къэзыгъэщӏыжам и псалъэу ара. Цӏыхухэм ятеухуауэ дэ къыдгурыӏуэ гуэр. Мис мыуэдэщ Аллаху Тэхьэлари зэрыщытыр жытӏэу едгъэщхьу зыгуэр жытӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам теухуауэ, ари ӏиманыншагъэ, ари джаурыгъэ, мис ар къызыгурыӏуа, ехъулӏа, абы дерс къыхэзыхыр и насыпщ. Адэкӏэ муслъымэнхэм я нэ нэхъыбэ дыдэу къызыхуикӏыр жэнэтыра. Жэнэтым нэса иужькӏэ, ихьа иужькӏэ, жэнэтым фӏыгъуэ нэхъ ин дыдэу илъыр сыт? Аллаху Тэхьэлар езыр плъагъуныра. Ар гъэщӏэгъуэн ар дэ ди акъылкӏэ дегупсысу щытмэ, къыдгурымыӏуэнкӏэри хъуну. Цӏыхум езым фӏыгъуэу щыӏэр, ӏэфӏагъыу щыӏэр, езым зыгуэр и кӏуэцӏым ехмэ е нэгъуэщӏмэ, арауэ къыщохъу. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэру щытынкӏэри мэхъу. Икӏи ара зэрыщытыр икӏи. Икӏи ара зэрыщытыр. Уи ӏэпкълъэпкъкӏэ зэхэпщӏэр мыхъуу, мис а уи псэм ӏэфӏагъ гуэр зыхезыгъащӏэрэ, мис ар зыхезыгъащӏэр нэкӏэ уеплъу а нэм а псэмкӏэ ихьыж мыхьэнэра, мис ар нэхъыбэ дыдэу къызыбгъэдэкӏынур, дауикӏи, Аллаху Тэхьэлара. Аращи, жэнэтым нэса иужькӏэ муслъымэнхэм Аллаху Тэхьэлар зэралъагъунур ари хьэкъщи, ауэ зэралъагъунур сыт хуэдэу? Аллаху Тэхьэлар къалъагъуу зэрыщыт дыдэр сыт и лъэныкъуэкӏи къащӏэну ара? Ар зы етӏуанэрауэ Аллаху Тэхьэлар зэралъагъуну щӏыкӏэри мис мыуэду щытынущ жыпӏэу, ари жыпӏэну ухуит, мис абыи хуэсакъын хуей. Аллаху Тэхьэлар муслъымэнхэм зэралъагъунур езы Къурӏэнми къыхощ, Вуджуху йэумэӏизин надира. Къемэт махуэм, а махуэм нэгухэр, нэгухэр нэхуу щытынущ, нурыр къащхьэщихыу. Лӏо къащхьэщихыну? Къащӏыщхьэщихынур я Тхьэм еплъу зыхэтыну аращ. Мис а я Тхьэм зэреплъым игъэгуфӏурэ я нэгум нурыр кърихынущ. Иджы мис абы къикӏыр зэралъагъун, еплъын жиӏэр езы Аллаху Тэхьэлам къригъэкӏарэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым къригъэкӏарэ сахьабэхэм кърагъэкӏарэ абыхэм жаӏарэ абыхэм зэрызэпкърахарэ дэ ди акъылкӏэ абы зыри хэтлъхьэкъым. Нэгъуэщӏ зыгуэруи къыбгурыӏуэн хуейщ жытӏэу зыгуэр хэлъхьэн иужь дит. Мис ар а ӏуэхур игъэткӏийуэ иужьым дей къыхигъэщыжа. Мыбы дэ ди акъыл къудейкӏэ, ди акъыл гъущэкӏэ дыхэӏэбэ хъуну. Дэ зыгуэр къызыфӏэдгъэщӏу, зыгуэрхэр ди нэгу къыщӏэдгъэхьэ хъуну. Диныр, дин щыхъужыр цӏыхум и ӏуэхур Аллаху Тэхьэлам бгъэдилъхьа иужькӏэщ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм бгъэдилъхьа иужькӏэщ. Ахэм щыжаӏакӏэ пэжщ, ахэм къащыбгъэдэкӏакӏэ пэжщ жиӏэу, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ щиӏэм и дейра диныр дин щыхъужыр. Диныр ара зиӏысыжыр икӏи дзыхь хуэпщӏу Аллаху Тэхьэлам дзыхь хуэпщӏу бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм убгъэдэтынра. Зыгуэр къыбгурымыӏуэу щытмэ, сэ къызгурымыӏуэми, ар пэжщ, сэ сымыщӏэми, ар зыщӏэ щыӏэщ жыпӏэу, мис ауэдэ ӏуэхум бгъэдыхьэн хуей, мис ауэдэ ӏуэхум бгъэдыхьэра зи лъакъуэр быдэу, зи лъэр быдэу диным тетыр. Мырауэ, а къыгурымыӏуэм и акъылыр зыдынэсым фӏэӏэбыкӏыу адэкӏи къэсщӏэн зыгуэр жиӏэу абы хэӏэбэу щытмэ, мис а нетӏэ жытӏа гъунапкъэм фӏэӏэбыкӏыу щытмэ, Мис ауэдэ цӏыхум а и тэухьидыр фӏэкӏуэдыну, и фӏэщхъуныгъэр фӏэкӏуэдыну, ауэдэ цӏыхур джаурыгъэмрэ ӏиманымрэ, гъэпэжынымрэ гъэпцӏынымрэ. Мис абы я зэхуакум къыдэнэну, уэсуэсэм иукӏыу, шэчым иукӏыу, муслъымэнуи щымыту, джаур дыдэуи щымыту, мис ауэдэу я зэхуакум къыдэнэну, ауэ я зэхуаку щыӏэкъым абы е муслъымэн, е нэгъуэщӏ. Ара? Муслъымэну щымыту щытмэ, мыдрейм хуэдэу щытурэ, шэч ӏуэхум хэлъу щытмэ, Абы сыт къикӏыр? Шэч хэлъу фӏэщхъуныгъэ щыӏэ? Шэч хэлъу щытмэ, ар мыфӏэщхъуныгъэура, фӏэщхъуныгъэ зиӏысыр шэч зыхэмылъыжыра? Хьэлъэ хъуа жытӏа фи ӏуэхур? Зыгуэр а блэкӏахэм теухуауэ фымыщӏэж е къывгурымыӏуа зыгуэр щыӏэ? Зыщӏэупщӏэн щыӏэ? Аллаху Тэхьэлэр лъагъунущ жэнэтым жыпӏахэм, абы теухуауэ дапщэрэ жэнэтым дыщылъагъуну Аллаху Тэхьэлэр? Ар абы теухуауэ сэ сщӏэр хьэдисхэм нэхъ къыхэщу щыту. Джумгьэ, джумгьэ махуэ къэс ялъагъунущ жиӏэу къокӏуэ. Адэкӏэ абы къинэмыщӏауэ цӏыхум и фӏэщхъуныгъэ, и иман, и лэжьыгъэфӏ, и псапэ, нэгъуэщӏ теухуауэ, а увыпӏэ лъагэ зригъэгъуэтам теухуауэ нэхъыбэри ар къызэхъулӏэн нэхъыбэкӏи Алыхьыр зыхуэупсэн щыӏэнущ жаӏэу зэуэди къыхощ. Адэкӏэ дыкӏуэрэ, хьэмэрэ упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Адэкӏэ пытщэжын дэ ди зэманыр ноблагъэ. Мис а Аллаху Теалэр цӏыхухэм зэралъагъуну щӏыкӏэр жэнэтым и дей. Мис ар абы теухуауэ уи фӏэщхъуныгъэр фӏэщхъуныгъэ хъун папщӏэ, мис мыуэдэущ ар зэрыщытынур жыпӏэу зы сурэт гуэрым иумыгъэуву, зыгуэруи зэпкърыпхыну, нэгъуэщӏ гуэрым хуэпхьыну иужь уимыхьу щытын хуей. Мис ауэдэ ӏуэхум убгъэдэмыхьэу щытмэ, уи фӏэщхъуныгъэр абы теухуауэ фӏэщхъуныгъэ хъуну, уи фӏэщхъуныгъэр щымыхъукӏэ, мис ауэдиз фӏыгъуэ зыхэлъми ухэкӏыжынкӏэри хъуну. Фыкъэдаӏуэ. Ауэдиз фӏыгъуэ зыхэлъыр, абы нэхъ фӏыгъуэрэ, абы нэхъ фӏырэ зыри щыӏэкъым, атӏэ мис абы цӏыхур хэкӏыжынкӏэри хъуну, мис ар нэгъуэщӏ зыгуэру зэблишу щытмэ, нэгъуэщӏ зыгуэру къыгурыӏуэу щытмэ. Мис Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ, абы къикӏыр мыра, абы къикӏыр мыращ жаӏэрэ зэблэзыша цӏыху къемэт махуэм дэ Аллаху Теалэм цӏыхухэм къацӏыхунущ, муслъымэнхэм къацӏыхунущ, мис мыра ди Тхьэр жаӏэу къацӏыхунурэ сэждэ хуащӏынущ, жери къыхощ. Иджы мис а сыфэтхэм ириджэгуахэр, а сыфэтхэр зэблэзышахэм нэхъ шынагъуэ дыдэу къащыщӏынкӏэ хъуну мис а сыфэтхэр ямыцӏыхужу, сыфэтхэр ямыщӏэжу мис ауэдэу хъуну. Дауэдэу абыхэм Аллаху Теала къызэрацӏыхужынур? Мис мыри абы щыщ зыгуэр. Мис абы нэскӏэ деджа, деплъа. Проблемэ абы дыфӏэкӏа, ауэ мис мыбдеж щӏэдзауэ тӏэкӏу нэхъ зэпкърихауэ блэкӏыну. Жеин къэмыкӏуамэ, дауикӏи. Зи жеин къэкӏуахэм фи нэ къызтефх. طيب адэкӏэ жиӏэрэ ومن لم يتوق النفي والتشبيه زل ولم يصب التنزيه Сыфэтхьэра зи гугъу ищӏыр Аллаху Теалэм и сыфэтхьэм теухуауэ цӏыхум езгъэщхьынукъым, нэгъуэщӏым езгъэщхьынукъым жыпӏэурэ хэпӏэтыкӏым хэпӏэтыкӏыурэ сыфэт зыри имыӏэжу къэбгъэнэным утемышыныхьу щытмэ, ауэдэ къэпсуи хьэуэ, мыхэр иӏэщ, мыхэр иӏэщ, мыхэр иӏэщи къыщыкӏуакӏэ а иӏэхэр мы дэ тлъагъухэм ещхьыркъабзэщ жыпӏэу, мис абыи утемышыныхьу щытмэ, аитӏум утемышыныхьу щытмэ, уджэлэну, угъуэщэну, пэжми утехуэнукъым, жеӏэ аль-Имам ат-Тахауи. Ара и псалъэ. Зэгъэкӏуауэ жеӏэ абы. Ауэдизу кӏыхьу жытӏа, кӏэщӏу жиӏа. Абы къикӏыр а жытӏахьэра, ику иту ӏуэхум убгъэдыхьэн хуейуэра. Аллаху Теалэм теухуауэ зыгуэр къэкӏуамэ, и сыфэтхэм теухуауэ. Угужьейуэ, мыр Аллаху Теалэм иӏэщ жысӏэу щытмэ, цӏыхум езгъэщхьа хъунущ жыпӏэу угузавэу, хьэуэ иӏэкъым жыпӏэу укъэуву щытмэ, ар зы щыуагъэ. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ угужьейуэ, мис а мыдрейм уигъэгузавэрэ, ауэдэу жысӏэмэ, Аллаху Теалэм зыри къыхуэзгъэнэнукъым. Имыӏэр, иӏэр имыӏэ жысӏэнущ, жыпӏэу угузавэу мыдрей лъэныкъуэмкӏэ хьэуэ. Зыгуэр иӏэщи къыщыкӏуакӏэ, а иӏэр мы дэ тлъагъухэм ещхьура, дэ къыдгурыӏуэм ещхьура, дэ къыдгурымыӏуэ гуэркӏэ Алыхьыр къыдэпсэлъэнукъым, жыпӏэу зыгуэру ебгъэщхьу щытмэ, абы теухуауэ зыхуу унэхъуауэра. Атӏэ я зэхуакум удэтын хуей умыгъэлейуэ. Къэкӏуар къызэрыкӏуам хуэдэу уи фӏэщ мэхъу, къыщыкӏуакӏэ. Ауэ Аллаху Теалэ зыми йомыгъэщхьу, зыми хуомыгъадэу, уи нэгуми зыгуэр къыщӏомыгъэхьу. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ ӏыхьищ, а сыфэтхэм теухуауэ гупищ зэрыгъэхъуа муслъымэнхэр. Зы гупым я нэхъыщхьэр, я нэхъыжьыр, я пэрытыр сэ Аль-Джэхм жыхуаӏэра. Аль-Джэхм ибн Сафуан жери щыӏа, Хъурасан лъэныкъуэмкӏэ къикӏауэ. Хъурасаныр дэнкӏэ? А? Бахъсэн ещхь зыгуэр? А? Дагъыстан жыпӏэ? Хъурасан атӏэ Иран, Афганистан лъэныкъуэ нэхъ дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэмкӏэ нэхъ пэгъунэгъурэ ар Хъурасан. Мис абыкӏэ къикӏар жаӏэ гупыр. Абыхэм къатепщӏыкӏыжа мис а Муӏтэзилэ сыт жыхуаӏэр. Мис ахэм я бгъэдыхьэкӏэ сыт хэт иригъэлейуэ, хэт нэхъ мащӏэу Аллаху Тэхьэлам а и сыфэтхэм теухуауэ иӏэм, иӏэм, иӏэм жаӏэу мис ауэ зэрыбгъэдыхьэр уеблэмэ, зыри имыӏэххэу къагъэнауэ Аллаху Тэхьэлам. Ауэдэукъым ар зэрыщытыр, ауэдэукъым ар зэрыщытыр жаӏэу. Абы я пхэнж дыдэу Аль-Мушэббихэ е Аль-Муджэссимэ, Аллаху Тэхьэлэ къигъэщӏахэм езыгъэщхь, яхуэзыгъадэхэра, абыхэм япэ дыдэу зи цӏэ къыхагъэщыр хэт? Мукъатил ибн Сулейман жерикӏи, ар езыр тэфсир щӏэныгъэлӏу щыта, ауэ мы ӏуэхум теухуауэ щыуа. Кӏуэ, темылъ гуэри тезылъхьи щыӏэ, абы езыгъэлеи щыӏэ. Жаӏэ. Абы щытмэ, мушэббихэ жыхуаӏэхэм нэхъыбэ дыдэу я бийр. Ахэм еныкъуэкъур хэт нэхъ ӏей дыдэу? Мыдрей гупыра. А? Мыдрей гупыра. Мыр зы лъэныкъуэ щыӏэщ, мыбыкӏэ нывэ къедз, мыдрейм зы лъэныкъуэм щыӏэр нывэ къедз. Аращи, щхьэж адрейм трилъхьэфыр трелъхьэ. Аллаху Тэхьэлэ цӏыхум хуигъэда, Аллаху Тэхьэлэ къигъэщӏахэм хуигъэдащ, жаӏэурэ темылъыр тралъхьэ. Сэ Абул Хьэсэн аль-Ашӏари, рахьимахуллах, мыбы теухуауэ жиӏахэр къызыхихар Муӏтэзилэхэм я тхылъым кърихащ жаӏэ. Муӏтэзилэхэм, Муӏтэзилэхэм бий, бий. Аращи, цӏыхум и бийм жиӏэ дзыхь хуэпщӏ хъунукъым. Ара? Абы теухуауэ. Аращи, Мукъатил ибн Сулейман жыхуаӏа псори имылэжьэнкӏэри хъуну. Сытымикӏи Мукъатилыр икӏри мыдрей абыхэм я я лъэужь жыхуа шиит, рафидит жыхуа. Мис ахэм я бгъэдыхьэкӏэ Аллаху Тэхьэлэр цӏыхухэм егъэщхьыным. Мис ахэр зы лъэныкъуэ. Мис ахэм Аллаху Тэхьэлэм а иӏэу къэкӏуахэр къигъэщӏахэм ещхь жызыӏэхэрэ. Имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах бгъэдэкӏауэ жаӏэ, мо дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэмкӏэ къикӏри еплъыкӏитӏ. Егъэлеяуэ ӏущу дэ дыдей къэкӏуащ жери. Зыр Джэхьым и еплъыкӏэращ, Мугьэттил зыхужаӏэ. Мыдрейр Мукъатил и еплъыкӏэращ, ар тэджсим жыхуаӏэра, Аллаху Тэхьэлэр зыгуэрым егъэщхьыным. Ар езы имамым бгъэдэкӏауэ щыӏэ. Езы Абу Юсуф рахьимахуллах, имам Абу Хьэнифэ и дей мис а Джэхьымрэ Мукъатилрэ я цӏэр къыхагъэщати, тӏуми тӏуми иригъэлеящ жаӏэ. Зыр Аллаху Тэхьэлэр зыгуэрым егъэщхьыным теухуауэ, Мыдрейр Аллаху Тэхьэлэм зыми емыгъэщхьыным теухуауэ иригъэлеящ. Щӏрагъэлеяр зым иригъэлейти, адрейм иригъэлея. Ара къэхъур иджыту зыгуэрым ирегъэлей абы жимыкӏи зы гуп. Зы гупым ящыщ акъылыншэ гуэрым зыгуэр ирегъэлейри, мыдрей гупым я акъылыншэ гуэрым ирегъэлейри, цӏыху цӏыкӏуу зэхолъэдэжри икӏи зозэуэж. Ара? Лъэпкъхэр зэщыхьэжрэ, дин теухуауэ зэщыхьэжрэ, мис а гупым я нэхъ акъылыншэу, я нэхъ делэу яхэтыр япэ йощри, абы и делагъэм пэкӏуэу мыдрейми зы делагъэ къыхелъхьэри зэхолъэдэжыр цӏыху. Ауэ цӏыху губзыгъэ, цӏыху зэпӏэзэрытхэр, цӏыху зэтетхэр зыгуэрым зыгуэр иригъэлеящ жаӏэу, абы иригъэлеиныгъэм зыгуэр падзыж. Апхуэдэукъым а ӏуэхум зэрыхыхьэр, апхуэдэукъым ӏуэхур зэрызэфӏахыр. Абы жиӏами, мыдрейми жиӏами трещӏыхь. Дэ сыт зытетщӏыхьыр? Дэ зытетщӏыхьыр дэ диӏэт тетщӏыхьын. Дэ. ӏуэхур къыздежьам дей догъэзэж. А ӏуэхур къыздежьа дыдэм дей щыӏа имамхэм я дей догъэзэж. Мыбыи дыхуей, мыбыи дыхуейм, жи. Ещанэрей гупыр ахьлу суннэ уал джэмаар аль-асма уас-сифатым теухуауэ ику иту бгъэдохьэ. Къэкӏуауэ щытмэ ди фӏэщ мэхъу, ауэ зыми едмыгъэщхьу, зыми хуэдмыгъадэу жаӏэ. Ара мыбдежым дей къыджиӏэну зыхуейр. Аль-Тӏыхьауи, абы иужькӏэ нэхъри тригъэчыныхьыжу Аллаху Тэхьэлэр и закъуэу зэрыщытым, абы и закъуэныгъэм зыри хуэдэ зэрыщымыӏэм, абы и сыфэтхэри зыри зэрыхуэмыдэм ар къыхегъэщ. Тхылъыр тӏыгъамэ нэхъ къыдгурыӏуэнут а зи гугъу тщӏыр. Адэкӏэ Аль-Имам Ат-Тӏыхьауи и псалъэм мыхьэнитӏ щы къикӏыу, щы жытӏэнкъым, атӏэ тӏу къикӏыу зыгуэр жиӏа. Мис ар зэрыжиӏам папщӏэ, языныкъуэхэм зыгуэр абы къраха, языныкъуэхэм фӏым хуахьа. Дауэдэу убгъэдыхьэн зэрыхуейр цӏыхум тӏу щы къикӏыу зыгуэр щыжиӏам и дей? Нэхъыфӏым хуэхьын хуей. Ар зы. Етӏуанэрауэ, абдежым дей апхуэдэу щыжиӏами, нэгъуэщӏыпӏэ дей, нэгъуэщӏыпӏэ дей щыжиӏам хуэхьыжын хуей. Хуэхьыжын хуей. Ауэдэу цӏыхум, цӏыхум лей епхыну ухуэмейуэ щытмэ, ауэдэу. Ауэ лей епхыну ухуейуэ щытмэ, пцӏы теплъхьэну ухуейуэ щытмэ, къих нэхъ ӏейр. Иджы Аль-Имам Ат-Тӏыхьауи, рахьимахуллах, дежым деж жиӏар сыт? Аллаху Тэхьэлэр гъуна, сыт хуэдэ гъунапкъэми хэӏэтыкӏащ. Мыдкӏэ ӏэпкълъэпкъым щыщ пкъыгъуэ хуэдэхэми хэӏэтыкӏащ, ауэди зыри иӏэкъым. Ауэдэу жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэлэр цӏыхухэм ебгъэщхьа мэхъу, жерикӏ. Мис ауэдэу жиӏащ. Абы жиӏам зыгуэр хэлъ, мыхъун гуэр. Ара зэрыщытыр. Ауэ мыхъун гуэр дауэдэу абы къызэрипхыфыну? Мис мыри абы къыпхыфынущ, ауэ араӏым абы къригъэкӏа жыпӏэу хэт къыджиӏэр? Къыпхуихыну. Лъэпкъым щыщ зыри иӏэкъым, ауэ Алыхьышхуэм жеӏэ, иӏэ, иӏэ распростертость жеӏэ. Псалъэм папщӏэ, мис абдеж иӏэ жыпхыу щытмэ, мор отрицать бощӏ, ауэ къызэрыбгурыӏуэн хуейр а имыӏуэр иӏэ жыхуиӏэр цӏыхум ещхь аращ. Мис ар нэхъыфӏым хуэтхьу щытмэ, нэхъ ӏейм хуэтхьу щытмэ, А Къурӏэнми къыщыкӏуар, а суннэми къыщыкӏуар, ар икӏи ауэдэу щыткъым, нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэн хуейщ жиӏэу, ауэдэу къригъэкӏыу къипхыфыну и псалъэм. Ауэдэу къыщӏипхынури сыт? Сыфэтхэр, мыра сыфэтхэр зэриӏэр зэпкърымыхуу къыбгурыӏуэн хуейщ, жиӏауэ, нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей. Езым сэ имам Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф Мухьэммэд сымэ я Я акъидэм сытетщ, жиӏауэ, абыхэм я акъидэм нэгъуэщӏ тхылъхэм и дей ущеплъыжу щытмэ, мес а Аль-Фикъхул Акбар зыхужытӏэми итщ, Аллаху Тэхьэлэм ӏэ иӏэщ, ауэ дэ ди ӏэм ещхь щытыӏэм, жиӏэу. Икӏи абы и ӏэр и къарура щыту, ауэдэу зэпкърытшхэм, жерикӏ. Мис ауэдэу итщ занщӏэу. Аращи, абы щытеткӏэ и псалъэми ар къыщибгъэкӏыфынукӏэ, ар къигъэкӏын хуейуэра, абы псалъэмакъ къидмыгъэкӏыу. Ауэ ныкъуэкъуэну хуейм щӏэныкъуэкъуэн къигъуэта, ара? Ныкъуэкъуэну хуейм щӏэныкъуэкъуэн къигъуэта. Иджы ди дэрсыр нэблэгъа си гугъэщ. Нэхъыби къэтщтэн деджэн си гугъат, ауэ зэманкӏэ дыкъикӏым. Зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фыкъызэрыкӏуар, гугъу фызэрехьа псапэ Алыхьым фхуищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, алхьэмдулиллахи раббил аламин.